Coba dua hal lain. Oke, oke. Thank you.